Bale yn syrthio i Piers. Piers ymlaen at Air. A Lewis Webb yn troi ergyd. Jake Air rownd y postyn. Jake Phillips i gymryd y gic gornol. Yn ddofn teg at y postyn pella a'r peniad gan Steve Thomason. Ac arbediad da gan Lewis Webb. Phillips unwaith eto fa tafliad teg at y postyn agosod tro ma. A Jake Air gath yr ergyd. Ac o hwnna'n dipyn o arbediad gan Lewis Webb. Bron i'r Bale gropian i mewn, bo Webb wedi cael ei law ati, ond heibio'r postyn athi. Ail, gic gornel Aber. A mae wedi mynd i gefn y rwyd. O fi ath y gic gornel dros ben pawb. A pen Joe Palmer nath i daro. A gol i rwyd i hun ydy gol gynta y Cymru Premier ar ddechrau tymor newydd. Cyffyrddiad, Steph Davies. Niall Flint, di hwn yn taranu mlaen! A ergyd o'n taro'r postyn. Ac efo chydig dros funud i fynd. Cyn yr hannar, fe o bron i'r ymwelwyr fynd ddwy ar y blaen. Palmer, pas letraws at Orton. Beau Cornish nôl ar ei draed, ac yn taro'r bel i mewn! A mae'n syrthio i Air! Ac ergyd Jake Air, heibio i'r postyn. Rimmer yn mynd i'n uniongyrchol! A'r Bale yn glanio ar dop y rwyd. A'r gic o hanner canllath bron a syrthio i mewn i'r rwyd. Ryan Edwards. Phillips. Carlamu ymlaen tu allan iddo fo. Croesiad Phillips at y postyn agosa! A George Pierce sydd wedi rhoi'r Bale yng nghefn y rwyd. Ac efo 20 munud i fynd, mae'r tîm cartra wedi dod yn gyfartal. Chwarter awr i fynd ar y maes awyr. Jack Thorne efo'r tafliad i Aber. A fi syrthiodd i Darlington! A mae'r eilydd profiadol wedi rhoi'r ymwelwyr yn ôl ar y blaen. Fatar o funuda ers i Alex Darlington dod ar y cae. A fe syrthiodd y Bale iddo fo. Ac o 6 llath allan, doedd o ddim yn mynd i fethu. Pas lac. Y Bale yn cael ei rhoi i ffwrdd i Sam Phillips. Phillips mewn i Cwrt Cosby. A'i ergyd o yn cael ei tharo'n dda, ond oedd hi'n syth at Dutton. Pas yn holli am ddiffyn y tîm cartra. Phillips di hwn o amgylch Dutton. A'r Bale yn cael ei chlirio. Bron oddi ar y lein ac allan am gic gornel. O Phillips yn mynd ar Bale o amgylch Dutton. Fe ath o'r Bale yn llydan a dyna nath hi'n anodd iddo fo. Iwan Lewis. Lawr yr asgell dde i Aber. Baso tu mewn at Darlington. Darlington a chi basodd honna. Ond Sam Phillips yn methu manteisio. A sa trydydd i gwneud hi'n saff.